Norok hwnwi abo hai khe rogo hekara khlaio. Ang school o cheraino porinani hinkhe ration card sanjago. Ni ration card riphai hinkhe ang ration card riwi maya. Ang ration card khai maya. Abono bono ang samani bo ano hino, "Nini yango ang TC tukha hwnkhe nwng ano kakhonai." Abo to kok ya bwle, bo tamoni bono ang bo TC tukha ba ang bono kaknani. Kahamni bagwi se ang naitugo. Ani susni bagwi, bini bota bwsani bagwi, sara jibon bagwi ration card nagori kwrwi. Tini bwsa porna osubida wng tongo ani. Ang bwsano school o ration card bumung karidi karidi hwnwi ano master rok sao, ang bahai khe karinani. Bono ang o kok sawi bo ano mohai khe phekra chongwi buo. Chairman bai kok silchawi. Buthar sina rok, abo hai khe wngkoi sina rok hi, hi, hi. Hino buthar sinani, tan khinani da harjak. Thangma dino bo bono ang rukhlaiwi rohoya. Bo baithangno ano lama botok buwi, latha goda twiwi, buphango khasinani butharwi kwlangnai hwnwi. Bo nogo thangso, ang bono koimang koimang nogo sogwi kha. Nogo sogwi kha hwnkhe no ani bugra tongo. Ani bugra bumung Rajendra Debbarma. Borok sak baithang mana ma khaikha bwsawi. Bongni phikung kotorno ang ma kharkha. Borok atwi khe mana khai talangma se, tai nwng phaikha khe ration mairum soroknani ang hwnwi borok ta ani bugra ta. Ano lama kosa tongphai hwnwi bwsalano sai talango. Hwnkhe bwsala bo dakma jora tongna kok. Ayang Champar twi thana hwnwi. Tongnai hin thamani lama kosa thamani ayang o bini para o lai thaka. Hwnkhe ang cheraino doctor twlangna hwnwi bono sajak ta o dino. Khunu sajak tongo cheraino doctor twlangnani, nwng daktino phaidi do hwnwi. Hwnkhe bo ani kok khwnaya lai thangkha. Hwnkhe ang hai phano cheraino aro thangkha ang hostel o. Hostel o thangwi akonwi bono phone khaikha, bui phone bai ani thani to phone kwrwi, ang phone twiya. Bini thani se phone thaisa tongmani bono twlango, bono twio sal bai hor bai o mobile ano kisa phano tangriya, ang tabo tangya. Bini thani mangsi. Hwnkhe ang sungkha bono, "Nwng boro o?" Ang Moharanpur bazar o hinwi sao. Hai ni abo tamo ha kok sa, nwng Moharam bazar, Moharam ni o nwng bahai khe sogwi kha. Nono bo ang saka bwsa, cheraino doctor twlang nango, nwng dakti phaidi hwnwi. Hwnkhe ang phailiya te, nwng phaina hwnkhe phaidi, borok tubui. Ari tamni borok rwna sa, ang nono tam hinkhe ba nwng borok tubui phaina khe phaidi, ang khe te phailiya, aboni saka daityo bwsa porinani bo ano sao o kok aphuru. Hwnkhe no ani bugra bo thangphuru sai kwlango, ang tini sombar o thangkhe ang bisa borom phainai hinwi. Hwnkhe tabuk phano se ani bugra o kok kusu kwrwi khe tabuk khe sawi kwlangmani. Acha, tabuk nini bwsai biyang tong? Ani bwsai tabuk bini para o Maharani o. Bo ki nwng bai kaklai kha na bumtwi? Kaklaiya kho, kaklaima khai. Hwnkhe tabuk nwng le tamo rok uansuk? Ang khai uansugo tabuk ani bwsaino. Bono ang agi bo kok kwchar kha. Omo hai social media rogo aswk selengma sisa kokno ta sarok di. Dorga nangkhai phaidi salaiano ani yakni borok bo tongo, bini yakni borok bo tuthu hwnwi khoroksa khoroknwi achugwi salaiya, chwng aphuru kaklaina kaklaiya chwng soi sisa tonglaiya hwnwi. Bo phaiya. Nini je logi song agi rogo bo kaijak hinwi je khnamani abo bwswk jora twi kubui sai rwma? Abo kubui no sawi mano ang. Bo agi o kaijak kha. Kaijagwi cherai masa wngkha. Cherai masa wngma pore khaino walai phu, bulai phu. Abole walai sailai maya teibo kaijak kha bo, kaijakjak. Cherai masa wngwi bini bihik kaijagwi thangkha. Kaklai wase potro riwi. Eka aboni pore khe tei khoroknwi bwrwi tukha hwn khnao. Kwcharo ta. Tei khoroknwi bwrwi tukha hwn khnao, hwnkhaino abo bai bo kaklai kha phu. Hwnkhaino ang bai malai kha bo, wrong call khaiwi ano. Wrong call khaiwi malai kha hwnkhaino bo ani nogo phaikha. Ani nogo phaikha hwnkhaino ani yakni guardian rok saimanwi, ang bo saimankha. Saimankha hwnkhaino bini para o thangkha. Bini para o thangkha hwnkhaino ang to swkango saimaya la kaijakjak hinwi bono. Hwnkhe je tabuk ani yakni bai bong ayangni bai salai do je wngthai wngkha, tonglai sidi nukhung khaui hinwi nukhung kharwi rikha. Hwnkhe ang bo do a kok bangliya tongkha nukhung khaiwi no. Bo tini nukhung khai tongkha je ano osanti khaio. Tabuk bai khe tin bar wngkha bichar, chini khali khe bichar, khali khe bichar. Chuwak nung khaino bazaro bo gap kwrwi tas thungo, jani munda thungo, lodu thungo. Nogo bo seng saichung bini mobile thaisa lodu thung tongo kam khaiya rokowi. Hwnkhe nwng tabuk je khoroksa vice chairman o bahai kok silchamano twi nwng tam kok rok kwchana muchungo? Chairman no kok silchamani abo le kubui ya, abo tatal, abo wngwi si manya. Obo wngwi si manya, jesa khe phano abo lukurok bisas ta thangto je nai tongnai takhuk bukhuk rok. Ang jotono no koio. Obo hai. Tabuk nwng nini logi songno khe tam kok rok kwchana muchungo? Ani logi songno ang kwchana muchungo. Bo omo hai khe media o sawi. Bo abo bihik bai khapinani bini abo kok, bo abo kaham da sasi ba. Bo media o atwi khe sarogwi ani khe opoman tamo. Ani bwswk opoman. Lachimung phaio ani bo bwrwi wngwi khoroksa. Bo omo hai khe khaya karwi elaka basi joto jaga no salai Wngkha khai to tamo khamo, bo sabo salangya kebono bo. Ang bihikno se salangya o kokno. Bo ayango thangwi omo hai kok sai tongo. Kok kotor kotor. Lai thangnai salo je kaisa patimung wngmani, kaisa kokthumni bisingtwi kwbangma ei madhyameno viral wngkha. Tei obono tei tam bumtwi rok saimano. Abo viral wngmani abo borok tatal sao. Vice chairman ni kuno dus kwrwi, vice chairman kuno dino abtwi wngya. Ang oro tongjak, ani busuk bwsai ang man tongkha, vice chairman ni choritro ang bo sio, vice chairman kuno dino abtwi wngya kho ani bwsajwk bai. Abo tatal. Tabuk je nini bwchamari je sawi tongmani, khoroksa vice chairman no kok silchai tongmani, nwng tam kok rok sana muchung? Borok tatal sao. Borok o asa khainani khainai wnglai phailai pho, vice chairman nogo. Hakai nokha sa satam lai suka, tabuk bo vice chairman soi riya, bo tamo soi riya o. Borok vice chairman sok khinani. Ateno hino borok. Nini bwchamari? Ang khwnao. Ano sairok ni hin haphuru o borok rokoi tongo. Walai bulai thangbai borok rokoi tongo. Ani hin haro ani bwsajwk. Aphuru borok sao atinai. Ri bo surika, ano ali bo phurika, ani bihikno mai borika. Hwnkhe tei tao soi kisa di ma se riya, ano aswk din lai suri tono opoma. Bono ang bini pot sok khinani. Atene ani bwchamari sao. Ang jesa khe pot sokongnai. Obo ki chakri rina hinwi da wngnai na bomtwi? Thangjak sal kisa swkang je kaisa mangpili ni bisingtwi, je nini sakao silchamung thangmani, tongo hwnwi, tongo chao hwnwi je kok silchamani, abo bomtwi jora tei kubui? Abo tatal, tatal mang lukhlai rikha abo. Abono ang ekdom bini o kokno ekdom ang kisa phano tam hin sachinai ai. Ani sanani basa ponto phaima thasi phailiya. Aswk jotoi twi thangkha ang bini o je viral je khaimani, abono nugwi ang sida heart fail wngtwi wngtwi se wng tongsio. Bini abo je aswk tatal khe lukhlaimani. Kubui patimung le bobo hai? Kubui patimung to tamo wngnani borok phailaikha o dino, borokni mung ya ni jana bong para bo saimanya ang. Hwnkhe borok phailaikha a nogo horni 9:30 ba 10ta rok baji wano. Dadu, dadu, hwnwi sot phai socha phaio. Hwnkhe socha phaikhai to sabo. Hwnkhe a nokni ani bihikno ang saka thangni sabo odiga de. Chwng to mai chai, twi chai ya hwnwi rokorjak si. Hwnkhe no bo doga phai phiyok ri phaikha. Phiyok man pore khe no, o dadu song si blala. Borok le nor aswk, aswk horo. Naiba, o chwng tini oro thwi thasinani dadu. O kok sao. Hwnkhe thudi ta, abo thuna ba tam ba. Norok horo se ayang thangmaya hwnkhe ba. Hwnkhe boroni phailai ba. Hwnkhe chwng ayang ni phaimani, ayang nokni phaimani ayang. Hwnkhe tabuk sikari thana hwnkhe to leo. Hwnkhe abo tabuk to baji thanai aktwi 1ta ba 2ta rok baji wano. Hwnkhe thik ase. Thudi, maida chai phaikha. Hwnkhe ani bihikno swngkha, maida chai phaikha, phaikha swngna de, hwnkhe tangno bisna rokorjak. Rokowi hwnkhe no maida chakha hinwi swngkha bo. Hwnkhe chaya hinwi sao. Hwnkhe bihikno bo swngma khwnakha, ang to ayango rokorjakno bisna o ta. Hwnkhe chaya nana wnglaio. Hai, abo ta hwma kok. Jokhon horni otit ba, abo to chaya thwi maya. Hwnkhe chana nangmani khoroksa phano thani mai, mairok busu tongkha thani bono, borokno khurui chani muthuri baidi. Ini aswkno ang sawi wngkha kha ta aswkno. Je bo je o jaga je kok sijamani thumani pore kheno buphuru bo thangwi lukhlai tongkha a bihikni sago tamo ri kwrwi pho omo kwrwi pho hin je samani. Sompurno abono ang selengkha. Selengsuka abono khwnawi ang bokhorok mihimwi ang heart fail si wngna nai tongsi. Jibono abo hai ang malai khwna hai ma tongo. Morokno tamo phai haphaikha saimanya bini bwkhao bwtwi babi ba phailaikha borok ba. Hwnwi ang ma hinsi ati hwnwi. Tabuk lukurokno tam kok rok. Ang lukurokno abono kwchana muchungo. Lukurok to jahate ani uporo je mwtwi wngkhana, mwtwi wngkhana hinwi je samani, Abo sompurno mitha. Borok jahate abono biswas ta khaitun. Bo ani wngkha je busuk, bo busuk aswk cherai, ani bwsani slai bo onek kusu, o kusu ekdom cherai ta. Ani boyos bo tabuk apatoto tabuk khali khana ani 59 wngnani. Ang borok bai tongnai hinwi aborok kokno ani samani kwrwi. Aswkno ani kok. Hingkai o sarik wngo horo chwng khai to bukhuk nwi mai chai sibikya mane ani bwsa sanai. Lai thangnai sal kisa swkang je nong o ni logi song je sak modogwi tongo rok hinwi je kwbangma jaga rogo viral wngmani. Abo tam bomtwi rok sai mano abono khe? Abo khai taktal, abo soito ya, mitha, bo abre gujok sarok ahaino bo sajogwi ri rikha, kuno ya, ani bwsai kuno wngya. Ang aswk bosor tong tongkha, busuk bwsa malik wng thangkha. Ang kuno ani bwsaini tongmung samung saimaya diba, ani bwsai kuno wngya, bura boyaso. Bini busuk si sikla wng tongkha hima hai. Hingkha hingkhe borok bwtwi jani bo babi bo atwi ba sai siphaikha. Somoyo ri chini borokni thuka hingkhe muktwrwio ri chwng kengpha mano. Hingkhe bole ani bwsaino nuda nukha bini bihik gana o. Bo abo mitha kok sao. Bo. Sanai sabo? Ha? Sanai sabo? Bini mung le ang khai dadu mang nungo. Ang bono dadu nung ta. Mane ang bini bumung manya. Polit, Polit. Polit po Polit. Emne khe bini bumung. Hingkha no. Abo puila swkang hingkha no borok bo bongni police bihik bai thanglai bo para o. Hingkhe phailaikha borok, phailaikha hingkha no borok bo nwng da sai, chai da phai chwng bo sai miya. Hingkhe chwng mai cha baikha bukhuk nwnwi no. Hingkhe bwsani bada mai mui khati toni baikha. Kisa kisa songmamla chwng masak tam tongmani. Hingkha borok phailaikha hingkhe chwng mai cha bai doro bo dado, dado hin phailaikha hingkhe ang ano ani bwsai dai sao wngkha than doga khulok rwdi, ang khulok rwkha. O nok de nana, nok borom phaibai le aswk horo. Hingkhe nok oro no thunai phai dado ang hinwi sao. Hingkha dot kok kwrwi thudi. Hingkha ang masano hingkha mami rok songna se nanglai hingkha ang bini bihikno soka. O Polit ni bihikno ta ang soka. Phaidi mami songlainani nani. Ang bong bong maiyo. Hingkha phaidi mami songlainani nani. Hingkha songliya nana. Chwng mai chaliya. Hingkha abo da kokla. Otit phaima mai chaya tongna kok debo. Hingkha o dadu sao. Ang le chaliya. Babur khai net nai tongo. Ang le chaliya. Hingkha kubui da nwng chaya ba? Hingkha chaya. Hingkha bihikno saka bini kakani mai barano, bini kakano odek khurikha, wngo toni rikha khatiri, bono odekno nwng songna selagai nwng ok puya phang sidi, mosong bai ok chasidi nani, hingkha ta. Hingkha bobo aswk bai ang kisa moro mai chimiya nana, hinso. Bini dadu kha bro muktwi se phung thangkha, totra pung khai bo swngo, hai. Dadu bo tamo bo totra pung bong dagi atino. Phikung haklai khe muktwi thango. Bini sito bo thujak ta, bokchung khe ha-o kok khlai tongo bo ta. Bwsai bo thuya nai tongo. Hingkhe ani babu phaikha. Hingkhe ang saka, "Oi baba, dogo dikhe ta khuluk di." Wang sakai doglang gana singkhe boro. "Dogo ta khuluk di." Hingkhe sap ta wngwi ba. "Nwsa mari song tongo ni maya song." Hingkhe o ma, chwla sa song boroni aswk horola. Hi hi phaikha bobo. Hingkhe ani wngoni phaio. Bong beson ta. Hingkhe bo ano babu saka, "Bisna rok boi ridi ma, ta ma dorola." "Ehe, ang bisna nangya nana, ang yakung sitra, bo yakung bo suya le ta pata." Hingkhe bihikno sima ang bisna chador kaham ri.